Маҥнай саһыл эһэлиин бэрт эйэлээхтэрэ үһү, биирдэ көрсөн кэпсэппиттэрэ эһэ: «Эн туохтан ордук куттанар буолаҕын?» диэн ыйыппытыгар саһыла: «Мин икки атахтаахтан ордук куттанабын» диэбит. Онуоха эһэтэ: «Пахай, икки атахтаах бэлэм ас буоллаҕа дии, хата мин ордук куттанарым ити сайын чаачыгырыы түһэн баран дулҕа быыһыттан атаҕын анныттан көтөр кыыл» диэбит. Саһыл туран «Холоонтон да куттанаахтыыр эбиккин, чэ эрэ, эн икки атахтааҕынан биир аппаны толор, мин эн куттанар көтөргүнэн биир аппаны толоруом» диэбит. Эһэтэ сөбүлээбит, онон арахсыбыттар. Саһыл үөмэ сылдьан үгүрүөнү дэлби тутан аппатын толорбут уонна эһэтин ирдии ыалга барбыт. Ол тиийэн көрбүтэ, эһэтин сиэн баран баһын уҥуоҕун төҥүргэскэ иилэн кэбиспиттэр. «Оо, эрэйдээх, сөбүгэр да буолан баран киһиргиир эбиккин» диэбитинэн саһыл эһэ баһын уҥуоҕун сиргэ ылан бырахпыт. Онтон ыла саһыл эһэлиин кыр өстөөх буолбуттара үһү.